tapahoma rohata tapuji matuhatai marede hita nomor 574 ayat sada dohot ayat 2 puji ma debata. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Parangeho kamuma natama di Tuhani, marguru tusadok lomo ni rohana, parbuehon parbue, marhite-hite saluhut ulaun dadenggan. Ului hamuma jahuba marhite-hite las ni roha, Robi mahamutu jolona, marhite-hite olop-olop, haleluya. Haleluya, Martangi yang mahita, ali Tuhan debata, amanami para sirohana sumurung. Saito gihom mahami tu anakmu, asaibana na punahami. Lehom madihami haporsiaon na sitong, asa hola kosabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposa tuaka na dihasyanganon, ay hola kodo haposan dohot haporusan. Saya si maroham, patuduhot tuhami dalat tuhatuaon. Asa jumpa kami asini roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kamuma patik ni debata di minggu pasiaho Trinitatis ima patik parjulu sa rodi paupaton. Patik parjulu audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenomu debatam. patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru di tanah.
yang got tunggabe si sombaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ai hona humna dosogut akan amar sineang di goarna. Patik paupatkan ingot hamma pabadiahon ari mingwi dina onomari maulahamu nasa siulaonmu alayang guari papituhoni ari padadianan de Jehovah de batamdoi dan jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borun manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halang pe namang ibad tentang ai di nono mari do ditoppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maragia do ibana di are papihoni di baheni do ubahen di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahakna atong rak mangido gugu mahita sial Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon nahopar tepatitmi. Amin. Tatopo timba dosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pergugu naso hatu dosan. Para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadang olon. Ro tujulo ni habang sahabadi omi. Manopoti jala menganggukon dosa nami. Macajut-jut warsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami narwai. Daku haholongi hami hosian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doso diri nami hubaik kami. Di bahini tama adore masamu cela uhumamu hami tuhamatean saleleng-leleng nai. Alai nama porus mahami nuai kuas ni roham nagudami. Mangido sian nasa rohanami kasesaan di dosa nami saluhutna. Sayrupi mahami paubaho rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni goarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amen tabigima baga-baga ni dibata taringot tu hasesan di dosa. Satokid do hutadik koko, alai papungo-pungoku maho muse marhite akka asini roha godang. Tagan di parpir ni muruku, hutabunihun buhikku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-lilingna asiaku ho ninna jahuba si paluah.
muka ayat sada sahak rodi ayat walu. Ede sian siasap, tidang do debata di bagasan luhutan ni debata, madabu uhum doibana di tonga-tonga niaka panguhum. Sadialele ngodo pagi duhamu jalan kana aka parjahati. Patiko samuma uhum tu na mekmet dohot tu na sopot somarama. Odiho kamu mana dangol dohot na pugus. Baluahamu mana mekmen dohot na bogus siatapan ni aka parjahat ma baluahamu nasida. Dang manada nasian, jala tinggang duhamu sugut songon rajana asing sada. Hehemaho ali debata sai uhum matanoon ay guru dihoya do angka perbegu sudena. Ido sahakna, martua do akan na tumangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Tumau nabirnit di panghuman ni silatus, namati terbazal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban waturu dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargugu naso hatu dosani, di sima ibana pe mamulak sogut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho namate, au porsea di tod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panehalak Kristen akan nabadia, doho dihasani dosa, doho dihatai nama dog, mula mangulu dosogu daging ni halak nang mate, doho dihanguluan nasora suda. Amin.
Yani tuhata tabegima tikting ni mingguta sadarion minggu tanggal 14 Agustus 2022. Goar ni mingguta sadarion ima minggu pasiyahon dung Trinitatis di mingguta sadarion papungupelia dohita tu pembangunan rumah dinas Padita Resort tapasahat mai tu box nomor tutup nabotar. Namangihut inganan pertanggungan lingkungan taidama natar surat di stensilan tei. Namar bagas na perjulu titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagacom ma Richard Ricardo Lubatobing anak nyamata Maruli Pandapotan Lubatobing tubuni inang Mindo Romaulina Panggabean sian huta sumur lingkungan Bethesda ruas ni HKBP Piaraja Resort Piaraja. Dohot calon orwana Liswati Boru Sitorus Boru Nyamata Effendi Sitorus tubuni inang Rosmanti Tambunan sianak tiling sada Tanjung Garbus Melati ruas ni HKBP Tanjung Gabur Resort Lupakam sakap amas masuon dari Senin 5 Agustus 2022 di HKBP Piaraja Resort Piaraja. Titing sada dohot 2 Naing majalo pasu-pasu pabagacom ma William Junianto Sidalahi anak nyamata Polin Sidalahi tubuni inang Lucinda Bursina Butar sian pematang siantar ruas niki KPI Jemaat Khusus Temuan. Dohot Tantri Weri Boru Sinaga Boru Nyamata Jeweslin Sinaga tubuni inang Riama Boru Sihombing sianai Kristop lingkungan Epesus ruas ni HKBP Piaraja Resort Piaraja. Sakap pamasumasuon dari Sabtu 20 Agustus 2022 di GKPI Jemaat Khusus Temuan. Tikting sada naing majalo pasu-pasu pabagacom ma calon Padita Surya Bakti Misail Lumbantoruan Sarjana Teologi ruas ni HKBP Lumbanjulu Resort Sipahutar Selatan anak nyamata Dr. Andus Jackson Lumbantoruan nahinan tubuni inang Linda Borseturi sian Pacur Napitu. Dohot Yunita Boru Matondang SE Boru Nyamata Luhut Matondang nahinan tubuni inang Tiomas Boru Sibarani sian Simang Maung Huta Matondang lingkungan Dolok Sinai ruas ni HKBP Piaraja Resort Piaraja. Sakap pamasumasuon di hari Selasa 23 Agustus 2022 di HKBP Pacur Napitu Resort Pacur Napitu. Namangihut RPP di mingguta sadarion hona ruhut permanion do pamit cangon Hefrid Sinaga anak ni amang Ridwan Sinaga inangi Risma Boru Pasaribu sian jalan Said Nihuta lingkungan Banjarpohan siala mangalausi patik papituhon. Namangihut pasahat tohonan Padita di mingguta sadarion di patupa huriata HKBP do ulaun pasa tohonan Padita tu ono puluh halak calon Padita di gereja taun niuluhan ni opuye porus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar ulau ni di patupa di permingguan pukul 10 WIB nani hasuhuton ni HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata marudu domuse ulaun pasa tohonan Padita tu hari Minggu 21 Agustus 2022 di gereja tahun di Parmingguon pukul 10 WIB. Songonima suara ni tikting nama ragam di huriata taringot tu titing perhepengon taidama natar surat di stensilata mauliate ma itu hatta. Mari demaita nomor 320 ayat sada dohot ayat 2.
Dame ni debata na sumurung sian saluhuk na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamua kamang dot hamua kainang ruas ni pamatang ni Kristus na hinaholongan nai talungubi hamu aka anggi nami dohot iboto nami na di bagasan sadarion naeng majalo tohonan hapat di tahun di bagasan parmingguan di HKBP Pea Raja Tarutungon. Dohot disudi hamua kamang do tamo kenang ruas ni huriata di sadok HKBP. Sadarion ari na macai record di tonga-tonga ni huriata. Ala martabama sadarion akapadita di sada huria na macai tobangon ima huria Kristen Batak Protestan naung marumur 100 sada tahun nema di bulan Oktoberon apala di ulaon na masitu sadarion di pakulingi Tuhata Yesus hita songon akasisian marhiti Lukas 12 ayat 40 sia sahat rodi ayat 50 songon oma tersurat disi narodo au manang gurhon api tutanoon di hasiholi nasarohaku doang giat aru galak nian alai di honoto do tuau paridion jala macai bobos do rohaku saliling sotulus do pei na diripu rohamuna do lao mangaleon damea ni Kristus mamaritahon barita naulii apala tu akasisian naido hata naung hujahan nakin sian bona sahat tu nadido ibana hataon jala sahat tu nuaeng hamua kadongan holan roh tu hata Yesus mangula di portibion migor adong do na so mangihuton ibana migor adong do na manulak ibana migor adong do na so sapar saoran do tibana migor adong do na mangabat abati ulon migor adong do na so sapat dapot do tibana tarlumubi ma aka parhadaulaton ni ugamo Yahudi ditikina marbolat do pangatusion ni Yesus sian pangatusion nasida taringot tu aha do lomo ni rohani debata jala songo dia do iba maradopon dongan jolmo naniatusan nasida naung diparangehon nasida naung diulaon nasida nunga berabad-abad jala molo akka pemimpin Yahudi hala Parise Saduse hala esene 200 tahun ma nunga dihanguluhon nasida naniatus ingot tu songo dia do lomo ni rohani debata jala songo dia do sama jolma marado pondongan na jolma alai Roma Tuhata Yesus di hatahon ibana do songo dia naniatusan di dewata marasing do maribar do pangajarion ni Yesus
Maribar do na pinatupa ni Yesus. Dakolan dina pabali to dina hodar. Pamalu makana marsahit. Alay do dina pado-padok do pardosai. Molo aka uluan parugamon uji maradok po pardosa songon na pakorasudo parange na sida. Dangolo marsaor do pardosa. Alay tuhata Yesus apala tu pardosa ido ibana ro. Asa marasil marbolat na sida siyan tuhata Yesus. Nuaing makatay mamana tu sisian na. Sisian na ope nga dibuat siyan aka keluarga nabi ngarap do tibana. Alani totudo keluarga nabi danga pala sapadapot do nasida. Taringot tu ihutonon do Yesuson manandang. Gari akka donga tubuh ni tuhata Yesus marbolat do tuhatai. Ala na binuan ni tuhata Yesus ido hasitongani, ido dalani na binegena na tinangihon na siyan amanay jala dibuan tu portibion. Marbolat ma akasi siyan na itong siyan nakadongan hobar balok na sida donga sahutan na sida. Jala molo di Asia di Timur Tengah macair garo persaoran dohot dongan saripeniba. Macer garo persaoran dohot aka poparan niya mong niba saupu alay ala di huton tuata nasida tuata Yesus aka sisiani gabi marbolat ma siya ke keluarga nabi alani boy raju mota do naro tu pikiran niya kasisian na behado an non hami ay sotung marmarah kami, sotung susah ngulu nami, dang didukung keluarga be, dang didukung dongan sahuta, dang didukung dongan sabangso. Alani Roma tuata Yesus secara khusus sama kadongan, di biddu 12 on, di podai ibana ma akasisianai. Adong tolu podana. Alamolo diuton nasida tuata Yesus hibul polin adopon nasida ma akan namaol. Sada tonana na perjulu ima nadi ayat 4, 5 do pitu biddu 12 on. Alai udok mantuhamu akali aleku ninaiwana tu kasih sianai. Unang mahabiari hamu akka nama munu daging jala dukun ni swadong be si hahuaonna alai hupatuduon matuhamu na patut habiaramuna habiari hamu ma ibana na marhuaso mamunu huhut madabuhon api tunarokko baru tajah mayak pitu gari obuk na diulumuna sudedo dibilangi unang mahamu tahutan mangat dohamu sian aporik torop totuma biar dosi sian nai biama mitu joluan non Roma tanah tunasida unak kamu tahutan diamu aka sudut na poso na naing majalo tohonan hapa di tahun sadarion tutu mamuka Januari tahun 2020 patu paunia KBP ma dung sinuri godang Oktoberon sentralisasi parhebeng laho mamastihon na disarihon sadok HKBP do ngolumuna alai unang marpangusad deok kamu tusi unang digohi biar behado hamian non ngahuta diko kami keluaran nami hupeleon hami ngolu nami gabe pardita di sadok HKBP papor haton nitu hatta donau marhite eskanie porus tu desa nawalu tu sadok portibion
totu mabiar do hita behaman non alai hatana no aing tuamu na perculu unang ma hamu tahutan umangat do sian aporik torok hamu jalayak 32 ma diotol ho ni bana muse unang ho mabiar ale punguan na met do nasida si 12 halaki ai naung di halomohon amamuna do mangalehon harajaon nai Tuhan mamuka dong di jalo hamuan non tohonani sotung mabiar ham ay napaduahon ima ayat 25 say hohos ma goting muna jala galak ma palito muna dihirim tuata Yesus doa kasisian nai asa tetap bersemangat tetap entusias songot dia pe maol ni tantangan siadopan jala ikon ikat pinggang ketat artinya siap dalam kondisi yang bagaimanapun omma di Arab sadoha kabipi tuhamu ono puluh halak di partikian nuaeng di dalam maol diadopi huria ni Kristus di portibion mengadopi tantangan-tantangan nabalgai omma di dok tuata Yesus tuamu paduaon saya hohos ma goting muna jala galak ma palito muna tatu arit dina makatai hita sia roha tu roha hami sudah 5 pimpinan sada sian hami amang sekjenta mamudai hamu asa patu pahamu check up ni partodion check up asa unang dapotan hita dang sigop dang hiras lahu mangulahon ulauni out sugari tu padita na tumua no aing jami taon dang apa lapik rate ngabis ipe nang hami akan nang pensiun jala ka seniorta naong pensiun diingot don dang jadi nasida dung pensiun gabe gale-gale gabe mada butuh bagasan dosa daun hamu pe sigo baru pe na patuluhon ayat nahu jahanakin ima kita harus siap dang sarobang dohot portibion molo dihata gurikna ayat 50 sadai agak marasing do tu hata Indonesia na jala sumitong do terjemahan ni hata batakna alai ayat 50 sada maaf na diri puramuna do lao mangaleo dame au tu atas tanon ubay naro datung hudo madihamu panirangon do tahe molo di ata Indonesia agak negatif pertentangan hucek hata aslina dan apalah pas hata Indonesia memang panirangon do dia merisma ada partisi marbulan partisi tak songot pengajarion ni tuhata Yesus do manang edang alani do topik ni jami tata di do polin mangihuton Yesus walaupun gara-gara mengikut Yesus mendengar dan melakukan pengajarannya kita berbeda dengan dunia ini. Kita tidak sependapat dengan bumi, harus tetap mengikut Yesus. Partisi. Amo kadongan odona di huton Apostel Paulus ono puluh halak kate. 40 bawa 17 paropuan. Hampir sedia mete
Lebih sapartulu, hampir sapartulu ade. Luar biasa do kan, haka bipion. Adong do huria di Portibion, dang apalah di loas parupuan gabe padita. Dang di loas, dang horan huria Katoliki. Huria na mangguari diri na Protestan pe adong do naso mangaleon tohonan apa di tahun tu parupuan. Alai hita KBP mengihuton ajar ni Tuhan Yesus. Dos do arga ni bawah do parupuan. Mengihuton ajaran ni Apostol Paulus na di Galatia 3 ayat 26 tu pelului. Dos do hita dung tardi. Tuhamu naono puluhala. Borhat do hamuan non tu sadok Portibion. Di do poda tohonata si jahok kumusian non. Tiruan do hamu di hata, di pangalaho, di haporseaon, do di asiniroha, di haporseaonon, sotung ragu-ragu hamu di Tuhata Yesus. Ikon hibul do, hamu do contoh, hamu do teladan, di haporseaon tu Tuhata Yesus. Sasada dalani si paluai. Molo diberitahu kamuan noni, boy doan non, marbolat hamu dohot naso maka porseisa. Marbulat. Jala ajar ni Tuhata Yesus pe marasing dot ajar ni Portibion. Molo diberitahu kamuan noni boy do hamu gabe marbolat dot nasida. Jala om masarenari. Sian abak parjolo sahat tunuai. Saya dong do berisiko. Akibat ni namar bolati. Dia main. Bah di ngolu si ganupari ganggu. Akan aporsea di Tuhatai. Itu nama masa di pada ne baru abad parjolu, mulai tahun 90-an sampai tahun hampir tahun 100. Di kota-kota di dia halak Kristen mengyuton Yesus, mengyuton ajaranna berbeda nasida doh penduduk setempat, gabe sulit ekonomi nasida. Gabe maol dia dopiat nasida ngulu. Sampai tu saat tu tahun 90-an di nagabe Kaisar si Domitianus. Sampai pola disusai Domitianus ngulu ni napor sei dibunuh nasida. Jala sian abad paduahon saat tunuaing saita ida doi. Jala hita HKBP di Indonesia on nape negara yang berdasar kepada undang-undang dasar namando ada kebebasan bagi setiap warga negara untuk mempraktekkan imannya. Kita juga masih melihat ada sesama anak-anak bangsa yang tidak diizinkan memuji nama Yesus. Karena memang kita tidak haporsiaon do nasida. Alai molo masa songoni unang migor. Dang setia hamu tu Tuata Yesus. Tati rumah Tuata Yesus imana di ayat 50 di do ibana. Alai di honot tondo tuahu paridian. Jala macai bobos dorohaku saleleng so tulus dopei. Artinya di na padidion molo tajaha ayat Matius 20 ayat 22, 26 ayat 20. Nani dokna di padidion ima panaonon, sitaonon. Ikon tuhu hokudo sitaononi. Tidak ada cara Yesus mengatakan kita balaskan, kita susai yang menusai kita. Tidak. Ikon padidihonot tondo tuau padidioning. Ikon taonoku, ikon adopoku do. Akibat dari, konsekuensi dari kita tidak sependapat dengan yang lain. Kamu kadongan ya doau majaha, aka dokumen-dokumen teologis naung ditetapkan oleh sidang raya gereja-gereja, dewan gereja-gereja sedunia. Saya ada sian nadi totopon nasida ima kode etik konversi. Kode etik perubahan satu iman ke iman yang lain. Di sini dibeberkan do. Nah, memang di sadok Portibion, adong do pe aka pamareta, adong do pe aka kelompok-kelompok, adong do pe aka individu-individu naso mangalehon kebebasan beragama.
Diserukan dan didokumeni asa sudah negara menghargai hak-hak masing-masing untuk memeluk imannya. Alai pada saat yang sama di dodo tuala Kristen asa unang pakai hamu cara-cara yang bertentangan dengan cara Yesus dalam meyakinkan orang bahwa Yesus adalah juru selamat. Dan buya dong Injil beras. Itu saya mudo Injil beras, Injil nasi. Dilea nidahan, dilea boras, asa porsea nasi dia tuh Tuhan Yesus. Itu Injil beras. Dewan Gereja Sedunia meminta kepada kita HKBP jangan memakai hal seperti itu supaya orang percaya kepada Kristus. Kita kasih ini, kita kasih ini, kita kasih. Tidak, harus murni menjelaskan Yesuslah juru selamat. Kalau kita melakukan diakoni, ya diakoni. Memang kita melakukan pelayanan untuk orang-orang yang membutuhkan, tapi tidak dalam rangka untuk mengkristenkan mereka. Alai songon nani dok ni Yesus ikon taolo. Hamuna kadongan sada sian poda tohonan si jahono kuanon ima di dok tu hamu poda nomor sada di ujungna ikon alo on munado nasa namar salisi tu hatani debata ikon alo on munado na boy do non gabi marbolat to amang hoinang marasing dang sa pendapat to do ruas tai ala di hataho ko hatana na marasing tu na hinagiot ton ni ruas tai unang gabe dang marsuara ho ikon dohonom mudo hatai. Jangan karena dia ada maksud-maksudmu kepada dia untuk melakukan ini itu ibelok koko hatani dewatai daung unang mabiar ho berbeda pendapat. Sada sian renungan nia kadongan taringot tu partisi nakin ima songonon. Olonu nang majo holatu naneng padida de. Tu sude keluarga ni ruas ni HKBP. Kan jot-jot do dang sapat dapot di bagasan keluarga. Taringot tu beraneka. Adong duan noni akana sopola pos rohana di tu hata Yesusi. Dangolo mangulahon hata ni tu hata Yesusi. Dangolo mangundukon ajar ni tu hatai. Sotung ala ni holongmu tu keluargai. Gabe di amet toko na nido nasi. Ikon hot doho mandok una koma biar berbeda dari yang lain. Berbeda dari inatam, berbeda dari sinodukmu, berbeda dari anakommu. Jangan sampai engkau menyangkal Yesus, tapi hibul ma ihuton Yesus, ului ma pangajarion ni Yesus, ulahon ma napinangidon ni Yesus. Hita di HKBP nungasai tapamanat jamot asa masuk tu pangajariota tu dokumen-dokumen teologita dia do nasitong manghiuton hatani debata tarlumobi manghiuton evangeliumi alani unang mabiar hita molo alani na tegak hita mempertahankan ajaran di HKBP nasai diprodusir oleh rapok padita sa denggan-dengganna sa jamot-jamotna unang mabiar hita gabe ulu hita mandok songonon nang dirok ni akadongan nade dongan karisted don molo HKBP on dang jol mane baruon inna itu teh tidak manusia baru inna. Karena alana ipakai dope panjuwon Batak itu teh namburu opung ai tidak ada di Kristen gitu inna kan ipakai dope ulos torhon dope uloson ai sian haspil gudui inna soni gawe dido HKBP itu tidak masuk surga. HKBP itu tidak ini.
Romu seruas tay olo. Oh, amen hidup tutubah. Itu hidup tutubah, enak kan? Apalagi paditana marjamita hira songon na pusing dewa molo marjamita paditana tumabo do molo nasida marjamita. Nah singi, olo ruas tay mandok songoni. Olo jajan-jajan di mana? Laos huhut di si marconjongan nak huria-huria na baru ditanggi ditadikon HKBP. HP HKBP nang marumur nasay leleng nung nasay takas di totopon do haporsiaon na do pangajarion na sadok portibiope nunga diakui Roma huria na baru tubuh na mando pengakuan iman ya HKBP salah iolo hamu muse alama biar hamu partisi do nasida agak berbeda pendapat hamu kadongan tak salah rahu pakai mimbar jamitaon pabuau tuamu nungalam godang nasai mana koi ruas ni HKBP marite na patu toro pangajarion jamita dohot ruhut parmahanion ni HKBP au mangido tuhamu aka na naing padita na poso songon na udo nakin na tuare di pakateota. Bagi HKBP, pendeta adalah partonaan ni Kristus. Dan kita adalah kekristenan Batak. Engkaulah yang berada di garis depan mempertahankan ajaran-ajaran dari HKBP yang kita dasarkan pada pengajaran Alkitab, Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Dengan sangat hati-hati, tidak pendapat satu orang, tidak pendapat satu kelompok, tapi pendapat seluruh pendeta HKBP yang ditetapkan di dalam rapat pendeta yang dituntun oleh Roh Kudus. Hamu doanon mempertahankan ajaran yang HKBP. Margugo mamu. Jala semangat mamu ala dibagasa sadarion na tulunakin di podahon Tuhata Yesus Tuhamu songon partonaan ni Kristus. Na parjulu nakin ingotor pe padita naneng padita na parjolo ima didok nakin unang mah habiari hamu akan nama menu daging gari obu na dilumuna sudedo dibilangi unang hamu tahutan unang homa biar alei punguan na mekmet ay naung di halomohon amamuna do mangalehon harajao ni tuamu alai na petuluhon sai na paduan sai hohos ma goting muna jala galak ma palitom muna molo holan mula ano siya non sahatao di jalhosa da SK tortusani wain tormito palitom ngasu sabi HKBP ati toripangido homa amang burung mayor jenderal asa di WA purus purus nami unang maju tu siwain buru nami ba inna tor songoni tor mitop palitum never nahu tadda saddo paditan HKBP kecuali beberapa orang 1 2 3 teh masuk jenami semua mereka setia SK diterima berangkat kemanapun unang tiru hamu sada 2 tolu na sape pola mangaluhon epurus tu pengadilan ate unang mitop palitumuna marguguma kamu saddo HKBP berharap banyak dari pendeta-pendeta muda kami yang akan melayankan pasatohonan tuhamu sadarion tolu 4 tahun nari pensiun mahami ikut tiruan muna do aka lansia nasia baduon ate bah rona sida da batu son dakola roda akan narikot tu ulau tahun di sarion nasida melati madah akamang dota makenang tiruan doi dia kasudut noposo ala songonido holong muna tu HKBP gabe ditupayamu ulau nomor situ sadarion holan hamudo pe punguan lansia di saddo HKBP napa tupai tepuk tangan majo tu nasida maron ma akasong kamu na menyemangati hami no poson asa palito nami tokong hidup tidak meredup apalagi mati dihembus angin ubere nakin padopahannya kano poson ai sangat do mengajari nasida
mamuka 2010 tahun ya so 2 tahun ale huber noeng pardo paun nasida mau lihat ma dosen nami sadarion nga boybe jalon nami na tuari usukum manasida mo kamang do tama kenang biaro pakilalam muna naing manjalo tohonan adong mamando sada bersyukur berterima kasih karena persiapan 8 sampai 9 tahun pada hari inilah mulai buahnya akan ditunjukkan. Ana padua na dong mando tarok tohot duao. Tarok tohot. Ai sotung marsahiti buru sidang saut majalo tohot. Ido hurol tu nasida na tuari. Lawau tu muko-muko. Adong di sisa dapat dita. Namar goar padita David Raja Guguk. Muko-muko siyang Bengkulu onom jom mar mobil. Duk sayu law namin na dudu si makatatay mami. Roma padita David Rajugot. Adia ko ang gya manjalo tohonan paditaon. Di pa buwa ma. Di na manjalo tohonan paditaon ni mana. Iya e purus tau ujui ima e purus bonar na bitupulu. Nata haholong. Alay tikini baru maru e mana siap parmaran. Jadi lu jadi pamatang nadang bui manguluan siap bona saat tujuh. Saya istirahat mai bana ninna. Jadi tiki istirahat opu e purus. Roma naso majalo tohonan itu martang yang mana sih deh. Saya pas manian porus namion asa unak sudat au majalo tohonan. Ina kan? Alai margai mai mana do imana ma. Dung siru ngopu dakut tanya ko kami be porus ini. Imana paduaon taro tohon. Ala nido hudok tu nasida natuare. Molodang pos do beroham. Bui do pangido unang majo salio nopong. Miguna ro majo. Asa sanga jo au martangiang ini. Alena patulun nama kamang do tamakenang reaksi nasida di do songonon. Gabi marukil do au eburs nami. Bahasa Indonesia nya do terbeban. Terbeban doa majalo tohonan na badiaon, tohonan na dukon, songon sikat ni Kristus, partonaan ni Kristus mangulahon-ulahon na. Behamau jolma na meton majalon, terbeban. Apalagi huruf tu nasida, masa depan HKBP banyak tergantung kepada kesetiaan kalian melakukan tohonan habaditau. Gabi terbeban ma nasida. Alai sia jemita omma huruf tu amate. You are not alone. Bahat do nama nangya ko kita aka paditai. Dak holan ruas ni HKBP alai do tuata Yesus. Manangya ko ganubari di habangsa parasiani asa satia ho mangulau. Kiranya Tuhan memberkati firman-Nya hari ini. Sekali lagi jangan takut. Sekali lagi ikatkan pinggang. Kita harus bergegas supaya HKBP jangan ditinggal dan jangan tertinggal. Tetapi hari ini juga jangan takut berbeda pendapat tentang Yesus. Hibulma, polinma, taihuton Yesus Kristus, nungasongoni bagas bidang tibo ni holong ni Yesus Kristus tuhita hamua kamang do tama kainang ruas dia HKBP di sadok portibion unang be gangguamu. Hibulma iuton ibana walaupun harus menghadapi tantangan. Martang yang mai. Mau lihat ma Tuhan di hatam naung mama kulingi hami anak dok burum di sadok HKBP akasisihanmu naung mamilit ho gabi si paluan nami. Naung pinilit mo oleh Tuhan gabi anak dok burum tarlumubi ma ono puluh hala anak dok buru ni huriam naung paradi dirina saliling walu tu sia tahun Tuhan laho majalo siako tohonan na duki tohonan na badiai asiroham mangula maho mariti toddim jala parar ma ngulu parbinotoan holong tekad
ni akka dongan nami sudut no posoom nanaing majalo toho nani siako marite na posom marite huriam loas mamele Tuhan manang yakon sado hakabipi manang di dia akka anak dok burung mangula asa unang mabiar hami Tuhan molo huadupi hami naso sarobak kami doho portibion jala alani gabi huadupi hami na maul loas mami maniru Yesus Kristus narade berbeda pendapat alani misi Nabi Nuanna sian amana na sian benua gijangi alai ulu ibana manaon naduk duki asi maruham dia kadongan namion patugu mana sida ganu pari di hari-hari naneng roon asa satia na sida polin na sida mangyutoko talu mobi songon tiruan na sida Tuhan di tonga-tonga ni ruas ni huriam di sado akabipi homana pasahatot tohonan yan non urupi mana pasomon alusia katang yang nami sudi tang yang ni keluarga sudi naong mamilehon ya nakon nasida pasikolahon nasida manangyakon nasida pasarion aka nasana di hari kotos salilingon gohima Tuhan nang lasni rohani sudi keluarga sudi ale-ale namanupahi pangaradion ni aka anggi do ibu Tuhan namion mau lihat ma diho Tuhan marmulia maguarmu saut maulaumu ulaon ni anakmu Yesus Kristus marite si ono puluh hala na naing majalo tohona na paditaon sadarion pasatami tayang namion marite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Sahat mahita hamu kamang do tamakenang tulaon pasahaton tohonan hapaditaon. Tapukama ulauni marhite namarede Yesus parmahani. Ali Tuhan di bata to pamarohanayas di bagasan au jalalehon diau to dinai baru jalan namar sihohot martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami para sirohana sumurung di dokon anakmu do hami mangido panabi akana burju tuho si suruonmu tu si sabioni mamaritahon hatam tu jolma alani ubain narohami nuaing tu jolum mangasahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mangido tuho saito pot mahamina pungudison laho pasahaton ulaon hapaditaon tu akka dongan namion lehon matod di porbadia tu nasida akan naung pinabakitmu asamalo nasida majamitahon hatam asamar hiras niroha nasida mabon barita nauli bahen hamuliaon dia anak haholongan ni roham. Ukap jalapati rumah roha nasida. Asamian nasida di bagasan ho. Jala asa tungbulus roha nasida toktong maniup hatam. Dohot makarikoton ulaon na pinasahatmu tu nasida. Saitu pahi maulaun nasida asa maruli upa nasida rap dohot akana pinarmahanna dihanguluan sogut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu aledongan disuruh amata na di banua gijangido anakna Tuhan Yesus Kristus tutanoon gabe jolma asa tarbahin jolma manusia manada holong ni rohani debata di nasida asa marpos ni rohan nasida di bana jala sumuang nasida tu harajaonna gabe masuk nasida tumean hanguluan nas saleleng nilelingna. Jadi dungsun ulaon ni anak ni debata di tanoon di pasahat matohonan tu akka anak sisiani asa nasida pabuahon dohot pasahaton naung hina monakon nai tu dongan na jolma. Akup ni di do apostel Paulus do di pabakit tu hatta do deba gabe apostel deba gabe panurirang deba gabe parbarita, deba gabe parmahan, deba gabe pangajari, asa sundenggan akan nabadiai tu ulaoni. Siani matakas tabo to.
Tuhan Yesus Kristus do mangojakon tohonan hapad ditau. Mangiuto na taodeng sai di pabakit debata di tonga-tonga ni huriana akapad dita. Mulai itap ni dung ojak huriai di tanoon ro di tiki nuai. Bagi hamu manuaing padok ni debata taringot tu tohonan hapad di tahun. Dungi didapoton Yesus mana sida di dok ma nunga sahat tuau nasa huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu podai hamu masaluhut bangso. Di hamu manasida tu bagasan goar ni ama anak doton di porbadia. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahatan naung hupatikon tuhamu. Ai idama saina dongan aku do gamu ganu pari. Rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Asa dung mangan nasida di dok Yesus ma tu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Kumolong doroham dia usia anak kaon. Jadi di dok matu ibana. Olo Tuhan di boto hodo holong ni rohakku diho. Jadi di dok Yesus matu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninna musema pa dua halihon. Simon anak ni si Jonas holong doroham diau jadi didok matu ibana olo Tuhan di boto hodo holong ni rohakku diho dungi didok matu ibana parmahani ma akka biru-biruku dungi didok ma patulu halihon tu ibana Simon anak ni si Jonas holong doroham diau. Jadi marsak marohan si Petrus ala patulu haliho di dok tu ibana holong doroham diau. Jadi di dok matu ibana saluhu na ale Tuhan di botoho di tadahodo holong ni rohakku diho. Dungi di dok Yesus matu ibana parmahani ma akka biru-biruku. Ai huloi do Tuhani sian nasa serep ni roha uhut mariluilu manaon pengujunan akan atahop tuau dibahen tahini halak Jahudi dang na hutabunihon manangaha namarguna naso haru jinamitahon manang pinodahon tuhamu di hatoropan nang marsa saja bupe. Toktong dohu hati dakon tu halak Jahudi nang tu halak Junani hamumu bani roha tu debata dohot haporsiaon di tu hatta Yesus Kristus anggo saunari songon na di ihoti to di idoau laho tu Jerusalem soadong huboto manang dia nanaing masa tuau disi holanon hira di ganup huta di lubahon tod di porbadia tali dohok naporsuk do si tagamokku disi alai dakpola argahu rajumi hosakku asal mahu paujung lakaki dohot ulaon naung hujalo sian Tuhan Yesus ima na makatidakon barita nauli taringot tu asini rohani debata. Atong ramoti hamuma dirimu rodi sando panggungani. Ai dipatindang ton di porbadiai do hamu gabe si mata-matai. Asa diparmahani hamu huriani Tuhani. Nati nobusna marhiti-hiti sian mudarna sadiri. Dibaheni dungo mahamu. Ingot hamuma naso marpacadian au arian doho
borngin 3 tahun lelengna. Paingoton ganup hamu mardongan ilu-ilu. Otpe, upasahat mahamu nuaing tu debata, dohot tu hata asini rohana. Ibana do na margogo patoguhon roha, jala mangalehon si teanoni tu saluhut nabadiai. Alai dohot do di bagasan ho di haporsiai rohaku. Alani hupaingot ho asa di parata-rata ho silehon-lehon ni debatana tuhoi dina huapehon tangakitu ho. Ai dilehon debatado tuhita todi hagogoon, todi haholongon, todi pangarajon diri dadatondi hatahuton. Mereka tunggudang sedikit. Tunggodang si tutu bulaun bu antong di masa Tuhan Tuhan Rahadong medikim martalim batahin kolumi bahin miraan aku say mata pamain alani Tuhani somat pirim terus na Tuhan di mata nawani dalani ulangi anang nadung parkawini. Atong alidongan tohonan nabadia do si jalon muna nuaeng ai sian Tuhan Yesus do tohonan nasongoni alani hu pasingoton jala hu pabuah matuhamu partureni pangaradotion di tohonan hapat di taon asa takas di botohamu do ni tohonani naparjulu ramotanmu nama arta nasian Tuhan Yesus songon nabinain ni parmahan mangaramoti na di ibana asa unang mago ai peakonon muna do sogot ruji-ruji taringot tu akan na pinarmahan muna di jolo ni Tuhani nagabe sitiruon dohamu di jolo ni akan na pinasahat Tuhamu di bani takas ma hataho kamu tunasida hata ni debata natar surat di akas surat na di padan na robi dohot di akas surat na di padan na ibar buat hamu masyani hatai poda apo-apo si paingot apul-apul dohot hata pamicangon khobar tu akka namasa songonido di bayan ka apostel songon nanido ni apostel Petrus molo adong namar jamita di hatahon mahatana songon hata ni dewata molo adong manangise namar hobas hobar mai tugogo na nilehon ni debata asa dapotan hasangapon debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus dina saluhutna sialon muna jala si taluhonon muna manasa hata-hata namar salisi tu hatani debata marlabo niro hamahamu mamicangi akan namangalo anggiat di lehon debata hamu baon niroha asa di boto nasida hasit tongan atong ramoti hamu madirimuna dohot na sapunguani manang tu dia hamu di paojak tot di porbadia asa di parmahani hamu
huria ni debata na hinokop nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Ikon barita hono muda do hata siha porseaoni. Imana ni leon ni debata padeng gatton jolma tu ibana. Aido dalam tuhangoluan, dalam tuhamu baon ni roha, dohot pardamaian ni jolma tu debata. Padengganan nasongonima pabuaw muna tuakana pinasahat tuhamu. Atong sikat ni Kristus idohamu mangelek-elek jala dohono muna matu jolmai sayulu mahamu padengganon tu debata. Napa duahon songon takas ni pamodaya muna dia kana olo tu haudaulaton tu debata ikon songon ima takas pamit cangom muna dia kana so olo tu hanguluan asa unang adong namago ala so ada si paingot jala unang marsapata na sida tuhamu ingot hamu mana tarsurati ya ho ale anak ni jolma nunga hu babakit ho gabe si parmahan ni hala Israel ikon tangi hononmu hatana ruar sian pamangaku sikat tu maho palubahon nasida molo hudo tuaka pardosa natu hamatean namaho gabe so di palubaho ibana dang dia puliho ibana asa di pauba rohana asa mangolu nama te do tutupar dosa alani dosana alai sian tanganmu do tunggu oku mudarna alai molo di palubaho pardosai hape dang di pauba rohana dohot pambahenanna mate maibana tutu di bagasan dosana alai malua do ianggo todin alai dada holan ulaon odeng na pinasahat tu padita. Ay dinalao manadikon tanon Tuhan Yesus jumolo do dipadiri ulaon na badia na dua ragami. Namangan parpadanan na badia do nasaragam nari ima padidion na badia. Na tino nahon nai dinalao manay kibana tuban wagijam. Asa rado tan munama ulaon na badia na dua ragami songon parhobas di bagas ni debata mahamu mangula hosa takas ma pamanat hamu akadongani asa holan akana tau akana tumadda dosana akana mangarsakon pambahenanna jalana olo pauban rohana manjonohi panganon nabadiai abba tomuna do akana jukat akana lomoroha di dosa asa unang dijonohi nabadiai ingot hamuma di pasahat Tuhan Yesus do anak kicu ni banua gijang tuhuriana asa di pabali akana solo pauan rohana aininna do hulehon petuho anak kicuni harajaon na di akka banua gijangi nasa na niho tanmi di tanoon na tarihot doi nang di akka banua gijang jalan molo adong di har-hariho di tanoon har-har doi nang di akka banua gijang di do Tuhan Yesus dope jalo hamuma todi porbadia molo di sesa hamu dosa ni manangise naung sesa mai molo di pahot hamu dosa ni manangise naung hot doi akup ni radot mahamu pature-turehon akadak danak maniru pambayan ni Tuhan Yesus ai di do Tuhan Yesus sahali loas hamuma akadak danahiro tuau nangorai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata
Di ini ajar hok kamu ma pamusatan nihatan ni dewatan ima kateismus dohot jamita tu akadat dana. Podai hamu manasida asa diboto hadaulaton tu debata dohot hapat tunon tu jolmo. Abad hamuma nasana tau mangagodak dana. Ai parmahan dohamu songon naung ni dok ni Tuhan Yesus. Parmahani ma aka anak ni biru-biru. Palimahon ramoti hamu mas saluhut pangisi ni huriai. Aka nama balu aka ama ina doli-doli dot anak boru maniru pambayan ni Apostel Paulus. Ainin na do tuhala Efesus. Di ini jaga mahamu ingot hamu manaso macoho tau saliling ni 3 tahun arian dohok borngin paingoton ganup hamu. Huhut marilu-ilu. Tangi aku kamu ma saluhut napi nasahat Tuhamu. Asa diramoti Tuhan Yesus nasida. Jala di pasu-pasu marhite tod di porbadia. Taonopon akup ni sai turema parange munai. Tiruan di hata, di pangalaho, di haporsiaon, dohot di holong ni roha. Ingot hamumana ni dok ni hata di debata. Ikon unang marhaurahon situai. Harajan ni sada boru-boru unang parmabuk. Nama roha. Nature marparange. Nalas roha ditamue. Pangajari. Unang sisobur tuak. Unang pangalicing, unang parpangomoan nasotama, alai ikon partalup ni rohado, naso parbada, naso ipolan di perak, nadinggan mangarajai dongan nasa bagas. Parianokon siolo yajar di bagasan nasa hatoman. Ai molo adong manangise naso malo manggonggomi isi ni bagasna. Tung behama tarpa turesa hurian ide bata. Ngapa pituhon? Ikon ture baheno munas saluhut aturan ni ulau munai. Mangihuton patik ni iduk muna. Saha tamahamu dohot akadongan padita di pangalahon ni pangolion tu debata. Unang pulik-pulik marpikiran, unang marsalisiata dohot roha. Unang masigasipan. Asa saut dihamu na pinangido ni Tuhan Yesus sian amana di nanidok nai. Sai tok tong ma di goarmu nasida nani leon mituang. Asas sada nasida songon hita. Mared na mahita do au marpan.
na dibigi hamu hatorangan taringot tu tohonan hapad di taon. Songon na pinatorang nihatan ni debata. Na manukun maaun waeng di hamu. Di parhatuturo hamdo akka surat na di padan na robi dohot akka surat na di padan na baru ido hata ni debata na patuduhon dalan tu hangoluan na sora sudah jalan naolo doho mambolokon saluhut poda na asing jalan mangalo nasa na marsalisi tu hata na tarsurat disi naolo doho mangulahon tohonani khobar tu nahu jahanakin imataringot tu poda dohot pangalaho jalan naolo doho mamaratetehon hata pamicangon nasian idukmu ditikina atong na jongjong dohamu di jolo ni debata dohot di jolo ni huriaon molo naung sadasi tuturo hamuna majalo tohonan hapad di taon jala molo naolo hamu mangula hossa sian nasa rohamuna dok hamuma marede maita. Jadi ninna mamadok nasida laho mahamu tulia portibion jami tahon hamuma barita nauli tunasa natinopa na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai naso porseai hona uhumdo alai jalo omuna do hagogo onitod di perbadia nasongkop tuhamu gabes dangi kumahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon Lehek nai di atasnya kaduluk akapak ni perbarita nauli na patubigihon hadameon na mamaritahon barita nauli na patubigihon hatuaon na madok tusion debatamdo bakit raja idama dunga sahat tuleon akahatakku tu bagasan pamangammu idama upabakit doho sodarion mangaranapi akabangso dohot akaharajaon laho mangurati dohot maniapon mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan
Gustina Elizabeth Ambarita, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite goar ni debata ama anak do tondi porbadia. Ali Bonita Gabe Uli Pasaribu, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite goar ni debata ama anak doh tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu tuhatai maho, marhite todi porbadia, mangulahon tohonan hapaditao. Asagabe padita nabur juho, namar parbuehon parbuen nadenggan rodi saleleng nilelengna di patau de batama ho tu akka ulauni mangulahon na khobbar tuhatan marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Alihana Kristanti Simanukalit, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite goar ni debata ama anak do todi porbadia. Ali Triana Novita Pane, sarjana teologi. Upabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite goar ni debata ama anak do todi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu tuhatai maho, marhite todi porbadia, mangulahon tohonan hapaditao, asagabe pangula nabur juho, namar parbuehon parbue nadinggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tuaka ulaoni mangulahon na khobar tuhatana marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Junita Lumban Toruan, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite goar ni debata ama
anak do todi porbadia. Ali Endang Astuti Lumban Gaul sarjana teologi. Hupa bakit jala huurasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taimaho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di tao. Asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nileleng na. Di patau de batamaho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Alai borhat mahamo mamaritahon hataon nunga songgop harajaon banua gijangi. Alanii hupaingot ho asa di parata-rata ho silehon-lehon ni debatana tuhoi dina huapehon tangaki tuho. Aedang tarulahamu agya aha anggo somardongan au. Ali Nelvi Sentiani Simamora sarjana teologi. Hupa bakit jalahu rasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ali Mentari Indah Lumban Toging sarjana teologi. Hupa bakit jala huurasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhattai maho. Marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue nadinggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau debatama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin.
Mentari Lydia de Brima Manalu, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, mar hite goar ni de bata ama, anak do tondi porbadia. Ale Elfrida Manurung, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho, gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan. Marhite goar ni de bata ama, anak dohoton di porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu tuhattai maho marhite todi porbadia, mangulahon tohonan hapaditaon. Asa gabe pangulan na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nileleng na. Di patau de bata maho tu akka ulau ni, mangulahon na hombar tu katana. Marhite Tuhan Yesus Kristus, si pasangaponi, rodi saleleng ni leleng. Amin. Ale Lam Taruli Simanjuntak, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite goar ni de bata ama, anak do tondi porbadia. Ale Neti Ronauli Sitinja, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite goar ni de bata ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu tuhattai maho. Marhite todi porbadia, mangulahon tohonan hapaditaon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de bata maho, tu akka ulau ni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite Tuhan Yesus Kristus, si pasangaponi, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Alelek kumahamuna molo diulahamu nahu patikoni tuhamu. Dang huguar behamu anak somang, aidang diboto anak somang na niula ni idukna. Ale-ale dohamu hudok,
ay nunga hupabotohot tu hamu saluhutna na hubege sian damang. Dadahamu memilih tahu, audo memilih tamu, jala hupa diri hamu, asalau hamu mar parbue, jala asamian parbue munai, asa dilio tu hamu nasa si pangido muna sian amai, mar hite goarhu. Usuru dohamu songon biru-biru tu tonga-tonga ni akka babiat. Dibayani patas mahamu marroha songon uluk. Uhut lidang marohamuna songon darapati. Ali Ros Ben Sihombing, sarjana teologi, hu pabakit jala hu urasi ho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, mar hite goar ni debata ama, anak do tondi porbadia. Ali Daniel Indra Christian Purba, sarjana teologi, hu pabakit jala hu urasi ho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, mar hite goar ni debata ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di togu-togu tuhatai maho. Mar hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue nadenggan, rodi sa leleng ni leleng. Di patau de batamaho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu katana. Mar hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi sa leleng ni leleng. Amen. Ali Daniel Tulus Saputra Tambunan, sarjana teologi, hu pabakit jala hu urasi ho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, mar hite goar ni debata ama, anak do tondi porbadia. Ali Tommy Jacobus Lubis, sarjana teologi, hu pabakit jala hu urasi ho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, mar hite goar ni debata ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai maho, mar hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue nadenggan, rodi saleleng ni leleng. Di patau de batamaho, tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana, mar hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi sa leleng ni leleng. Amen.
Ale Herlin Juni Sitompul sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho. Gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan. Marhite hite goar ni de Batak ama. Anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugoi, jala di togu-togu tu hatai maho, marhite-hite tod di porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon, asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi sa leleng ni leleng, di patau de batama hotu akka ulaoni mangulahon na hombar tu katan marhite hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi sa leleng ni leleng. Amin. Ali Otniel Septrada Sitohang sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho. Gabe paditan ni huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho, marhite-hite tod di porbadia, mangulahon tohonan hapaditao. Asa gabi pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na dinggan, rodi sa leleng ni leleng, di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi sa leleng ni leleng. Amin. Nunga hupasahat tu hamu huaso madigay akaulok dohot hala. Dohot mangalo na sa hagugoon ni musui. Nasotupa hahuaon na hamu. Alai dang polalas rohamuna ala naung guru dok muna akka todii. Oma tahe halasok kamu. Naung tarsura guarmuna di Banua Gijangi. Jaga mahamu diakka jolma. Ay pasahaton na dohamu tuakka paruhuman. Jalalicingan na dohamu diakka perguruan nasida. Togon nasida dohamu tujolo niakka panggonggomi doho tujolo niakka raja alaniau. Bahen panidangion tu nasida dohot akka si pelebegu. Ali Hans Sebastian Manurung, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho. Gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia.
Ale Musdodi Franz Jasmine Manalu, sarjana teologi. Hupabakit jala huurasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama. Anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugoi, jala di togu-togu tu hatai maho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapaditao. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng ni lelengna. Di patau de batama ho tuaka ulaoni mangulahon na khombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Christopel Manurung, sarjana teologi. Hupabakit jala huurasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ale Sandi Sepriadi Andreas Sihaloho, sarjana teologi. Hupabakit jala huurasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditawan. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon, parbue na denggan, rodi saleleng ni lelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na khombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni leleng. Amin. Ale Franky Santono Marbun, sarjana teologi. Pabangkit jala huurasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ale Ferdinand Ricardo Huta Barat, SSI Teologi. Hupabakit jala huurasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goarni de Batak ama anak do tondi porbadia.
di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite tod di porbadia, mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nileleng, di patau de batama ho tu aka ulau ni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, si pasangaponi, rodi saleleng ni leleng. Amin. Huapoi mahamu akadongan, jaga aka namamikasi parsalisian, dohot pargasipan mangalo poda naong ginuruhom muna, jala pasiding hamuma nasida. Gugun ma ani Kristus maringanan di tonga-tonga muna, mardongan sardok hapistaran mahamu, marsiajaran jala maspaingotan, marhite-hite aka ende pesalmen, ende puji-pujian, dohot ende partot dion. Endeon hamuma debata di bagasan rohamuna, maroha hamulateon. Onpe, unang mabolokon hamu hiras ni rohamuna, ay balgado upanii. Ay habengetot do narosot di hamu, asa tarulah hamu lomo ni rohani debata, jala dapot baga-bagai. Atong oloy hamuma debata, alo hamuma si bolisi, dungi maporus maiba na siyak kamo. Pajonok hamuma tu debata, dungi pajonokon nama tuhamu. Ali Roy Diori Kristopel Huta Barat sarjana teologi, Hupa Bakit Jala Hu Urasi Ho Gabe Padita ni Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ale Sion Rido Utama Nainggolan, SSI, Hu Pabakit Jala Hu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goarni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargugui, jala di togu-togu tu hatai maho marhite-hite tod di porbadia, mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nileleng, di patau de batama ho tu aka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, si pasangaponi, rodi saleleng nileleng. Amin.
Jimmy Simanjuntak sarjana teologi hu pabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan mar hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ale Andri Daniel Siboro SSI hu pabakit jala hu urasiho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan mar hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu tuhat taimaho, marhite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditao. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Sardi Lamhot Parulian Sitanggang sarjana teologi. Upabakit jala hu urasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Ale Bonar Domingos Simanjuntak SSI hu pabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu tuhat taimaho, marhite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditao. Asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nileleng. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Unang masongon akka na mamaksa na torop, alay gabiti ruam mahamu diaka na pinarmahan. Jala sauluko kamuma, jol manay baru, na tinopa sumantu de bata, di bagasan hati goran dohot hapolinon namar hasitongan. Di baheni bolokon hamuma gabusi, atau kamuma nasitong, ganup tudonganna, ay ruas dohita samahita.
Alai hamu akka haholongan, pauli-uli hamuma dirimuna di atas haporsiaon muna na badia si tutu, jala martangiang di bagasat tod di porbadia. Ali Ferdinand M.S. Tampubolon, Sarjana Teologi, hu pabakit jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ale Surya Bakti Misael Lumbantoruan, Sarjana Teologi, hu pabakit jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai maho marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditao. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nilelengna. Di patau de bata maho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, si pas sangaponi rodi sa leleng ni lelengna. Amen. Ale Doni John Lionel Manurung, Sarjana Teologi, hu pabakit jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ale Edward Purba, Master of Theology, hu babangkit jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhatai maho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saliling nilelengna. Di patau de batamaho, tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tuhatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Ali Alatas Abdiuli Sitorus, Sarjana Teologi, hu pabakit jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak doho tondi porbadia.
Ale Leonardo na 70, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai maho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon, asa gabe pangula nabur juho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nileleng na, di patau de batama ho tuaka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Jala barita honoton ma marhite-hite goarna hamu baun ni roha, mangalap hasesaan ni dosa tusude aka bangso, mamuka sian huta Jerusalem, hamudo maka tidak kosa. Jamitahon hatai hajongjok tik naune nang picang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha pamudia haposat do hat jala naeng magomos hati dakonomui dipangido rohaku asana sida naung gabe porsea di debata maka padoton aka ulau nadinggan ima nauli jala hasea di jolma alai pasiding ma akka sual-sual haoto ni dohot hata sudut-sudut rodi persalisian dohok perbadaun siala patiki aidang marniulai jala magopo. Ale Willy Tampu Bolon, sarjana teologi. Hu pabakit jala hu urasi ho. Gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de Batak ama. Anak do tondi porbadia. Ali Amri Lumbantoming SSI hu pabakit jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni de Batak ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai maho, marhite-hite todi porbadia,
mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue nadenggan, rodi saliling nililing. Di patau de batamaho, tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, si pas sangaponi, rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Adventri Kristianto Pasaribu Sarjana Teologi Upabakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak Ama Anak do tondi porbadia Ali Teguh Adi Putra Sinaga Sarjana Teologi Upabakit Jalahu Urasiho Gabe Paditani Huria Kristen Batak Protestan Marhite-hite goarni de Batak Ama Anak do tondi porbadia Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi jala di togu-togu tuhat taimaho marhite-hite toddi porbadia mangulahon tohonan hapad di taon asa gabe pangulana burjuho nama parbuehon parbue na denggan rodi saleleng nilelengna di patau de batamaho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Credo Macedo Niagara Simanjuntak Sarjana Teologi Kupabakit Jala hu urasi ho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Batak Ama anak do tondi porbadia Ale final si hombing Sarjana Teologi Kupabakit Jalahu urasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni de Batak Ama anak do tondi porbadia di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taimaho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon, parbue nadenggan, rodi saleleng nilelengna, di patau de batamaho tuaka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin.
Jadi di dok ibana mah lau maho jala dogma tu bangsaon saya manangi-nangi mahamu alai unang ngatusi hamu saya ida hamu ma alai unang mananda hamu. Unang ma ruar hatana busuk sian pamangan muna. Naing ma nadenggan natau padenggaton na humurang. Asa dapotan uli na umbegesa. Raduti hamu ma akapatikku, ima dalan na asamian hamu di bagasan holong ni rohaku. Songon aupe na mga raduti akapatik ni damang gabemian di bagasan holong ni rohana. Ope hupasaha mahamu nuaing tu debata, dohot tu hata asi ni rohana, ibana do namargogo patoguhon roha, jala mangalehon sitianoni tu saluhut nabadiai. Ali Ari Agustinus Sinaga, sarjana teologi. Hupabakit jala huurasi ho, gabe paditani huria Kristen bata Protestan. Mar hite gowarni de bata ama, anak do tondi porbadia. Ale Dedi Ritonga, sarjana teologi. Hupabakit jala huurasi ho, gabe paditani huria Kristen bata Protestan. Mar hite gowarni de bata ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu tu hatai maho, marhite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditao, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng ni lelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Joyakin Simanukalit, sarjana teologi. Hupabakit jala huurasi ho, gabe paditani huria Kristen bata Protestan. Marhite gowarni de bata ama, anak do tondi porbadia. Ali Wahyu Nolim Lestari Siregar, sarjana teologi. Upabakit jala huurasi ho, gabe paditani huria Kristen bata Protestan. Marhite gowarni de bata ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu tu hatai maho marhite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditau. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbuena denggan, rodi saleleng ni lelengna. Di patau de batama ho tu akka ulauni, mangulahon na hombar tu hatan, marhite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi,
rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Jobri Hotmahuli Lumban Tobing Sarjana Teologi. Hupabakit jala huurasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de bata ama anak do tondi porbadia. Ale Septian Surya Putra Napitupulu Sarjana Teologi. Hupabakit jala huurasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite goar ni de bata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taimaho. Marhite-hite todi porbadia. Mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho. Nama parbuehon parbue nadinggan rodi saliling nilelengna. Di patau di batamaho tuaka ulaoni mangulahon nahombar tuhatan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nileleng. Amin. Jala halomo hon jahuba, jadi lehonon nama tuho pinangi doni roham, pasahat madalam mutu jahuba, jala hapo sibana, asaibana paturehon. O tapi rimas jala tadikon mohop-mohop, unang saya mohop pon turoham, elaho tunajat doi. Sulik kip maahu, ali di bata, jala tadda rohaki. Uji ma'au jalatadda akka pikiraki. Alai di bagasa joro habadio nado anggo Jahoba. Ikon hohoma maradopon ibana sadok tanoon. Ali Tobatua Manindo Sinaga Sarjana Teologi. Hupabakit jala huurasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite gowarni de bata ama anak do tondi porbadia. Ali Lorenz Tofa Nadadap SSI. Hupabakit jala huurasiho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite gowarni de bata ama anak do tondi porbadia.
di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai maho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon, parbue na denggan, rodi saliling nileleng na. Di patau de batama ho tu akka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi, rodi saleleng ni leleng. Amin. Ali Leonal Adi Winata Purba, sarjana teologi. Upabakit jala huurasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite gowarni de bata ama, anak do tondi porbadia. Ali Johannes Fernando Oloan Hutapea, sarjana teologi. Hupabakit jala huurasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite gowarni de bata ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai maho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad ditao, asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nileleng. Di patau de batama ho tuaka ulaoni, mangulahon na hombar tu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pas sangaponi, rodi saleleng ni leleng. Amin. Ali Septian Alex Manuel Sinaga, sarjana teologi. Hu pabakit jala huurasi ho gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite gowarni de bata ama, anak do tondi porbadia. Ale Sintong Frandika Lumban Tobing, sarjana teologi. Hupabakit jala huurasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan. Marhite-hite gowarni de bata ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hattai maho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng ni leleng. Di patau de batama ho tu akka ulauni, mangulahon na hombar tu hatana,
Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi. Rodi saleleng nilelengna. Amin. Idama nunga hupapir bohim sumat tubuhina sida. Jala nunga hupapir pardo pahammo suman tu pardo pahan nasidai. Nunga hupapir pardo pahammo songon mata intan. Upir sian batu hiat tahe. Unang ma narikot di hamu be matahon hamu. Dohot ma nandidongan. Songon parohaon ni Kristus Yesus ma parohaon muna. Alai huapoi hami mahamu ali akadongan. Sai paingot hamu ma akka nasomaradat. Apuli hamu ma akka siotik roha. Aju hamu ma akka nagale. Labas ma rohamuna dopak saluhutna. Tak kasih hamu ma saluhutna nadenggani ma tiopamu. Pasidik kamu ma nasa rumang ni naroa. Amin. Ali Adolf Lago Alkapano Napitupulu Sarjana Teologi. Hupabakit jala hu urasiho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite hite goar ni debata ama anak do tondi porbadia. Ali Benjamin Lumban Tobing Sarjana Teologi. Hupabakit jala hu urasiho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tuhat taimaho, marhite-hite todi porbadia, mangulahon tohonan hapad di taon. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue nadinggan, rodi saleleng nileleng. Di patau de batamaho tu akka ulaoni mangulahon na hombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Ale Samuel Mangasitua Lubis Sarjana Teologi. Hupabakit jalahu urasiho gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goar ni debata ama anak do tondi porbadia. Ale Samuel Gunawan Sialagan SSI. Hupabakit jalahu urasiho
gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatta imaho, marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangula na burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu akka ulaoni mangulahon na khombar tu hatana marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi sa leleng ni lelengna. Amin. Alehisar Fernando Lumban Tubing, sarjana teologi. Hu pabakit, jala hu urasiho, gabe paditani huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Ale Rocky Agustri Fernando Simamura, sarjana teologi. Hupa bakit, jala hu urasiho, gabe padita ni huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite goar ni de Batak ama, anak do tondi porbadia. Di pasu-pasu, di patiur, di pargogoi, jala di togu-togu tu hatta imaho marhite-hite toddi porbadia, mangulahon tohonan hapad di tahun. Asa gabe pangulana burjuho, nama parbuehon parbue na denggan, rodi saleleng nilelengna. Di patau de batama ho tu akaulaoni, mangulahon na khombar tu hatana, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si pasangaponi rodi saleleng nilelengna. Amin. Sonari holok kami partikian lau pasahatone di puji-pujian berhitekor siap padita na baru macalo tohona.
Noaeng sahat mehita tu nama dohata, sama nama parterding ni nama dohata di ulot tasadarion, na perjoluan non mewakili sian panitia, ima sian HKBP Resort Bandung Riau Martadinata, na padua honan non mewakili HKBP PA Raja, pasahatamen non tusitua Petolulu Batobing, na patoluhon na mewakili padita na baru majala tohonan, upasahat tami manon tuinang padita Nelvi Sentiani Borusi Mamora Sarjana Teologi, na paupaton upasahat tami tiki tu ketua rapat pendeta HKBP amang padita Maulinus Siregar dungi panutup bimbingan dohot arahan sian opui eporus HKBP. Adorak sopasahat tami partikian tabereng mau waktu akamanginang nama dohata non tak atur ma seebesen mungkin ima pangiduan nami alani perjuluh pasahat kami ma tu nama wakili panitia nasian HKBP Resort Bandung Riau Martadinata. Melatih ma di amang padita Selitonga pengiru kami ma ketua panitia amang insinyur Baginda Sitanggang Romai Tauson amang dot mewakili ruas amang Polin Sitorus somai dapat dulu amang melubui do amang preses nami sian Jabar Tendi amang sa sisi ada hata hita Horas mauliate ma tapasahat tuamat tarebata ala asi do dengan nibasana apalah ditikion suatu bersejarah yang mana hari ini hari yang indah pangujakon yaka pendeta pembaptisan pendeta ono puluh halak nani hormatan opui porus Dr. Robin Butar nani hormatan kadep Marturia kadep Diakononia sudetahe pangulani huria nang pendeta preses nah hadir pada ditikyon tung masayuli jala denggado nakin ni payutiut bagaimana kamu na poso ni tuhatta hari ini detik ini lau mahamuna mertugas sesuai naung dibaen opui sia manak nijolo mamasu hamuna laho pararaton hatani debata. Memang sekarang dunia ini kalau dilihat sudah kecil. Kenapa? Karena sudah kita teknologi. Biamuna pandita nami naung diujakon, naung dipasu-pasu, naung diju guarmuna marsada-sada, dujuluon, dipasu-pasu, opui. Suatu bersejarah bagaimana kalian 9 tahun untuk menjadi naposo ni tuhatta. Nunga-tunga palagudang di leon opui, son dia ma perjuangan masa depan. Di ini dihamuna pendita nami naung ngarjalo tohonan nakin dijoloni gereja, dijoloni langgatano, dipasu-pasu opui pos rohamuna jala denggado sudena nalau tu dia behamuna
sugut haduan bertugas sesuai do SK naung nileon nyopui. Au siap Bandung. Opung sudah 2 kali kami menjadi tuan rumah. Di ini las rohanami menjadi tuan rumah nakpe di gereja nauli naringganon boi hamuna boi hita pajupang dinalaho mambain mangojakkon hamuna palditanami. Yauhon amang opuiro nakin 10 tulu mahamuna boru-boru bawa 47 60 mah sudah. Jadi mulai tema di Tuhata alanunga suatu bersejarah jalanunga di Yauhon jalanunga di Jouhon di Juluni Langgatanon bahwa hamuna lauma para raton hatani debata. Teknologi sekarang ini sangat-sangat mengejar bagaimana para ratot teknologi termasuk tuaka dana. Soalnya sekarang ini sudah dikalahkan teknologi. Najulu ikolau hamu tuaha wakahutahumpa. Yuhamuna petugas muna ima padita na baru termasuk matuiba setiap pagi sudah bersateduh bahwa telah ada Jamida termasuk sonariong nunga di BG jalan nunga di Ida lihat Indonesia bahwa kita dibaptiskan hari ini kali kalian. Dengan ini kami sian Bandung opung molate rodo hotiki tu Bandung madulohan. Dengan ini supaya kita bersama-sama termasuk ruas pendeta resok na di sono maulate nak pangulani huria na di sono maulate ala bodo tulus ulau tahun. Jadi di ini tuksaotik pe nabui hubain hatakku siam Bandung lamsia sangat hebat bahwa bisa mendukung berapa hari telah ditaput ini. Jadi maulate dia mulam siai nak penok sebulan nau sebulan nang nison dudak kamu aro jalan dihargai kamu naik konau madok kata ikon reses tu sebutula alai dok pareses ala dong atu kumuseng gimana oh mabah bapak tua. Jadi di ini maulate madi tuhata bahwa sudah terjadi sejarah bahwa kalian itu dipasu-pasu opui purus supaya nantinya kalian itu bertugas. Baudak tutuan non bolong ngaile surat paipa buat tu jenderal ulang jo pidda jua tu tuaha tu samosir. Nah, apa yang diwilayah ngopung porus kita akan turun dan rencana apapun yang diancangkan oleh opung porus setelah di Bandung aku lihat apa sudah terjadi termasuk di Kabupaten Cirebon bahwa telah dibentuk suatu gereja-gereja gudang kope naso terdungdung mengenai gereja-gereja. Bulu tuk tu si piamu suhup manung naturia suhup posrohata debatado nama dongani muna. Di ini mulate mahita sasudena terpasu-pasu mahita sasudena termasuk kamu na perditanami na poson itu hatta termasuk upui mulate madita sadok sududena. Tuhan memberkati. Horas. Jadi ima hatasian hami HKPP Bandung akan nahurang lobi diopui amang sekjen do kadep do sudah hita naro dison tuhat tama pasik koposa. Horas ma. Ya partikian na mangihut tu pasal kami mewakili huriat HGWP Rajon salinai higil hami tapi ada partikian amang tuding.
Na perjolo mulai tema di Tuhatta na mangalasita di bagasan las niroha di bagasan minggu tasadarion di bagasan ibadah na sangat hikmat di ulota apalah di tikyon nahu hormati hami jalan nahu holongi hami opui eporus songoninang inang amang sekretaris jenderal Rapdohot Inang songoninang diamanami inanami kepala departemen koinonia songoninang di kepala departemen marturia nang songoni dihita saluhuna nang diinang amanami diakonia ni huriatta songoninang ditikyon diakamanami pareses akapadita resort songoninang diamanami inanami nama jalo tohonan apala hapat di tahun apala di sadarion jalanon las rohata hadir do tokoh masyarakat ni Tapanuli Utara apala di tikyon ima amang torang lumbat towing manang ngetuluto rap dodoti tamar minggu di tikyon songoninang inangi nang saluhuna hamuna akkana tua-tua ni amanga nami inanami nama jalo tohonan hapat di tahun di tikyon mulai ate do dohonota tude bata para siroha pardinggan basa didenggan ni basana dohot asini rohana nokta jalo apala di tikyon diak kadamang denang bodo idokta diak katik-kitikinok salpu di parnakot ni kopiti pada saati dang bohita songonor ramena diaka ulaun nabalga na adong ditongan ni huriatta molo akan salpu dua sada ido ditikii alai dia sini rohani tuhatta apala ditikyon bodo hita sudi tahamolete homma akan atoras na tua-tua ni akan nama jalo tohonan hapat ditaur ditikyon boy hita inang rap di bagasanon tahamolete homma jala idura akka kebanggaan yak kaya nak komunaon rap do na tua-tua na apala ditikyon secara khusus donon nami do tuhamu akama nami do tinanami nama jalo tohonan omma akhir perkuliahan muna akamang do tamuinang alai omma gabe awal perjuangan muna dinalau makubasi ruas di huriat tei to akarina nengro hami sian huria HKBP Piaraja pasahat tot tuhamu selamat bertugas ma jala ima lasni rohani huria HKBP Piaraja marhite parhaladona songoninang akapangulan nagok na adong nang sude ruas pasahat tot tuhamu selamat ditabal homma dihamu kamang tuhat tama toktong namad dongani hamu tuhat tama nama masu hamu tuk tudia pe hamu haduan di paborhat huriat tei las marohatta tuhat tama toktong namad dongani hamu jala nama masu hamu tung di dia pe hamu saluh namar tugas horas mari hita salukna butima Taudutima muse mewakili Padita na baru majala tohonan pasahatan itu botonai Padita Nelvi Sentiani Borusi Mamora. Shalom. Pinuji ma Tuhan Yesus Kristus Raja Huria, namandongani mangaramoti, jala pasauton ulaon, pasahat tohonan hapaditaon, di bagasan minggu pasiahon dung Trinitatis sadarion. Nunga dipabangkit Kristus Yesus ono pulu padita, nanaing borhat, lahu pararaton barita nauli, tusadok portibion, marhite huriana HKBP. Naniluhoni opui eporus Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Molea tema opung upasahat rohanami di sude
pimpinan ni Huria HKBP, Opui Eporus, Amang Sekretaris Jenderal, Amang Kepala Departemen Koinonia, Amang Kepala Departemen Marturia, Dohot Inang Kepala Departemen Diakonia. Naung mengajari, mengalehon, mutihan na arga dihami, di bagasan tikion, boi tulus, hami majalo tohonan apa di tahun. Suang-songoni upasahat hami, mauliateni rohanami, tusude amang inang preses di 32 distrik di HKBP, nagabe mentor nami di distrik. Suang-songoni di amang inang pandita resort na toktong mengajari, mengalehon bohal di hami asagabe padita na burju. Upasahat hami mauliateni rohanami, tusude amang inang pangula na partohonan, dohot naso partohonan, padita guru huria, bibelfro, diakones, evangelis, sintua. Suang-songoni tusude ruas ni huria namar sada-sada, naung pabor hatok kami, dinanaeng menjalo, jalanu ngabe sikop hujalo hami, tohonan padita di bagasan minggu sadarion. Toktong jala di bagasan mauliateni rohanami, upasat hami tu natoras nami, naung marilu-ilu manangyako kami, memperjuako kami sahat rodi sia tahun di bagasan tikion, boy hami gabe padita jalamat jalo hapadita oni. Moliate ma disudena natoras nami haanggi keluarga besar ni hami akanaong majalo tohonan padita. Di bagasan partikion pe upasat hami moliateni rohanami aladang malua jaladang boy sinirang ulaonon sian partisipasi na pinasahat ni ima panitia marhite HKBP Bandung Riau Martadinata distrik 10 Jabar Tenggie. Naniluhon ni Bapak Preses nami Amang Pendeta Pahala Sitorus. Dohot naniluhon ni Amang Pendeta Jason Simanjuntak nagabe pandita resort di HKBP Bandung Riau Martadinata. Jelatoktong ma mauliate pasat hami tu punguan lansia da amang inang nang patu begehon kor nama cai uli di bagasan mingguta sadarion. Pasat hamu ma amang inang mauliate ni rohanami tu sude ruas ni huriata na adong di HKBP Bandung Riau Martadinata. Jala toktong pasahat tu amang padita resort tu amang padita Agus Victor Sidauru, nama nguluhon, nama mentori, jala mengajari au pribadi di HKBP Boyolali Resort Solo. Di bagasan partikionope amang inang pasahat mauliateni rohanami toktong tu panitia setempat nagabe bolaan amak ima HKBP Piara Jaon. Marite naniluhon ni amang pandita resort, amang pandita saor putagaol. Dot sudena parhalado ruas ni huria naong makalojahon ulaunon boy sikop mardalan. Jala moliate ni rohanami tuna huparsangapi hami Bapak Kepala Ketua Rapot Padita Bapak Pendeta Mulyunus Siregar. Dohot tu sude mauliateni rohanami hupasahat tu pemerintahan nasian tirket pusat sahat rodi daerah tarumobima tu pemerintahan Kabupaten Tapanuli Utara. Jalan aparpudi sahali amang inang hupasahat ma tudong aku naong majalo tohonan sadarion selamat ma dihita saluhutna.
seanggiat ma saluhutna akab pabohalion naung dipasahat ni pimpinan ni huriata amang inang preses dot amang inang pandita resordo sude namar holong ni roha tuhita tajakom mai jalata ulahom mai songon na poso na haposan kita na satia na serep marhobas jala mangula ulautta songon didokni hata nitu hata di Lukas 10:7 ayat 10b na poso na sohasea dohami itap ulau na patut do huulahami borat mahita akadongan dinalaho pararaton barita nauli tusadok portibion marsangap matuhan debata diganup ulautta tarumobi di ari sadarion molia tema dihita saluhutna horas horas horas. Mula tema di nang Pandita Nelvi, partikian namangihu pasahat kami itu amang ketua rapat pendeta, amang pendeta Maulinus Wellington Siregar. Mulia tema tapasahat tu de bata ama anak doktor di Purbadia. Tanggajang birate alau pipingalu jahwida. Mulia tema di HKBP Bandung Riau Martalinata Lasrohala Padua Halihum Mamuate Gabe nyonya dan tuan rumah kebetulan ujiau pandita resok di HKBP Martalinata. Jadi mulai tema tetap berlubah maka huriate lau patupau nakka lasnira di bagasan ulat tasongon dapat patupa di bagasan sadarion. Di selamat madihamu akan kinami Kala sada do nami saat ulah dohon namunai jadi nang lupa teh mendaftar gawe anggota TLP tupak lihat pandita asal masih tupak kita membangun solidaritas bersama. So ni mara selamat makubasi marihamu dia kaingan baru nanai patongonon ni pimpinan di Huriatta dia di nangro di bagasa las di rohama. Jala las marohatta tong nangi bagasa sada tangyang mahita laho mendukung program ini kantor pusat HKBP tunggu HP rumah ini rencana ini pimpinan taring untuk sentralisasi talihom maka pikiran tanauli nadenggan doh takapan tapata sanggiat lupa kita hauliun ni HKBP di hari-hari nanangro so ni marau pasat tami mulai hati marihita tuhata mana marsangap marhite-hite ulau tadi bagasa sadarion horas marihita salutna. Panipuli di nama dohata ima bimbingan dohot arahan sian opu epurus partikian aku pasahat kami. Nah, bersama kami opu epurus atau pemburu di son. Mulai tema di upurus na mempercayakan Tuhami lau pasahaton bimbingan arahan nanang si pasahaton ni upui tu sudi hita di bagasa tikyon amang inang pimpinan rabdot keluarga nahu parsanga bihami amang ketua rapo pandita amang pendeta Maulinus Siregar akamanami nanami preses saluhut na ruas ni huriha tarlumubi ma akaanggi ibotonami padita na baru majalo tuhonan hapaditaon dohot keluarga ngamarlas ni roha di bagasa tikyon tapuji tapasanga maguar ni tuhat tapardenggan basai na mga lehon dihita tikinauli di bagasa tikyon marlas ni roha marulupulup hita sadok HKBP dakkolan na ro di bagas joroon alay songonido dohot dia kainganan na maragam di bagasa tikyon maceuli mardalan ulahon
napasahaton tohonan hapad di tahun uluhon ni upue porus di bagasan sedarion. Madok mau lihat dohami secara khusus tu panitia ima sian HKBP Bandung Resort Bandung Marta Dinata na niuluhon ni amanami amang padita Jason Simajutak matsayuli sa luhut na kapagkubasyo muna akamang dotinang jala secara khusus memang kelompok lansia do na memang makubasi di bagasat tikyon alani buhay madohonota siapa bilang lansia itu tidak bisa. Jadi lansia HKBP Bandung Resort Bandung Marta Dinata sudah menunjukkan keteladanan dan menjadi inspirasi bagi HKBP dakya manulak ulaon na pinasahat ni pimpinan HKBP. Mau lihat do nang dia mang preses amang padita pahala sitorus na sa itoktong welcome dia ka ulaon hatopan na pinasahat ni Huriata HKBP. Mau lihat do di HKBP Piaraja manang napigahali di pangido aka ulaon hatopat di ngananon sa iradido mau lihat madisudi ruas ni Huria parhalado do naposon itu hatta dan iuluhon ni amang padita resort amang padita saur hutagaul mau lihat dihita sa luhutna upue porus rap dohot hita sa luhutna na pungu di ingananon molo adong sukus-sukun di tahun 2045 adong dope HKBP beberapa dekade yang akan datang apakah masih ada HKBP? Ada. Terpuji maguarni tu hatta. Unang olo hita akamang do tinang dililuhon aka padapot na berdasarkan statistik kehadiran di gereja dohot aka bentuk-bentuk ni aka pelayanan. Hari ini Tuhan telah menunjukkan bahwa eksistensi HKBP ke depan bukan ditentukan oleh manusia, tetapi ditentukan oleh Tuhan. Dan hari ini Tuhan memberikan anugerah yang sangat besar melalui pengutusan 60 orang pendeta HKBP yang baik hati, pendeta HKBP yang luar biasa, yang tampil tangguh dan percaya diri, kuat, elastis, dan tahan uji. Imana pinasahan ni upue porus na kaningan marhiti jamita, tuhita. Nakpe menjanjikan do memang alay adong dotong tanggung jawab. Untuk itu dituntut tanggung jawab. Sian sudi hamuna aka anggi iboto nami. Na ono puluh halak. Naong diutus tu hatta lao mamaritahon barita nauli tu sadok portibion harus ada tanggung jawab moral. Jika ada pertanyaan apakah di tahun 2045 HKBP masih eksis, itu tergantung kepada saudara, tergantung kepada komitmen saudara, tergantung kepada dedikasi saudara untuk melayani ai songon na pinasahat ni upue purus na kaningan gabi aka pangulan na burju na maparbuehon parbueh na denggan rodi sa leleng nileleng na alani rodi sa leleng nileleng seumur hidup alani unang loas dirim tartuktuk unang loas dirim tergoda unang loas dirim mangulahon na maralo tu puda tohonan hapad di tahun ini. Alani selamat madi hamuna saluhna. Selamat madi HKBP. Jala pos marohata bahwa memang sudah terbukti 161 tahun Tuhan selalu mengutus hamba-hambanya yang luar biasa, yang baik hati, yang melayani dengan segenap hati ke seluruh dunia sejak 161 tahun yang lalu. Alani lasudoro hadiah lusta salukna spontanitas madok masih akan ada dan masih eksis HKBP untuk sampai kedatangan Tuhan Yesus. Arsanga maguarni tu hatta marhitihita salukna. Horas madita salukna. Mula tadi pimpinan kami marhiti amang kadep koinonia, amang pendeta Dr. Dional. Noang marede hita nomor 705 ayat sada padita na baru mak jalo tohonan jongjong.
Tangiang Mahita. Ali Tuhan Debata amanami na di banwa gijang, sasadahodo na patauhon akka na posom, na sinurum tuak kahuriai. Hodo mangalehon huaso dohot hamalon, asa tarida jalalam tibul ulaonmu. Alani ubain na rohami marite-ite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, mangido tuho, patiur marohan yakana posomon, iring-iring manasida marite-ite tanganmu nabadiai, sai pamalo nasida, mangulahon tohonanna na pinasahatmu tu nasida sadarion. Asa ture ulaun nasida di bagasan huriam, jalalam rarat harajaonmu tu liat portibion. Saile hontodim nabadiai mangajari dohot manugu-nugu nasida, asa tartogihon nasida akadongan najolma nahinokop ni anakmu, marhite-hite mudarna nabadiai. Gabe mula tuho asarap hami di hasonangan pasangapon ho di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jongjong masuk kita rasa naplono kadong padita namanjat tatangnya koma peliata. Ale debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Kupasahat hami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Sajalo maiga bewap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasia kami peleanon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni sileon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
nami na di banua gijang, sai pinor badia magoarmu, sai ro maharajahonmu, sai saut malo meni roham di banua tungaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewata Maho. Disondakon Tuhan Dewata Ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan Dewata Ma bohina tuho, jala dipasaor hon madamena tutodim. Abu irahita masih jalangan deh, tada nilas ni rohata. Sambil masih jalangan, untuk niat caratan noni soon na perjolo, marfoto man non pimpinan ni huriata,